Non malom Nipho Municipal Board angkang dengue lapen keso mate conjunctivitis eye diseases akiso bihek tihek lokechar liao so maratum kelong aphai kebatpik ajok tong sekot pen kidam tang pai niphai ingkora ke thompen niphai ingkora troxy an Nipho apharman school colleges kanghapji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi amethang social media page mate Twitter account along pen kepangdak pon Lason si Nipho long nonama dengue keso kelong aphai bangsuri ke thomra pharoi sira kriner cap aphai letanglo lapen dengue penajok bangpli apran damnang lo posibirta longpon lapen halapu meka keso mate conjunctivitis eye diseases kelong aphai ke ong ajok Nipho rong sopi ahithia long sunglasses ke jor akulat ki biatum pador un epin puta birta longdun Laso penajok Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen Nipho Municipal Board angkang along dengue keso lapen keso akeso school college ausomar lokechar tuma phan kepajok ji aphan Nipho apharman school kanghap padoponlo News report Karbi Anglong Live